Kazu sidadaun ida mate iha sela laran ne'ebé deskonfia tara an, oras ne'e nia prosesu kontinua la'o. Kestaun ne'e hato'o husi Komandu Jerál PNTL Komisáriu Polísia Faustino da Costa ba jornalista iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Sesta ne'e. Kazu sidadaun ida ne'ebé mak mate iha sela daudaun ne'e família kontinua ezije no Komandu PNTL aplika sansaun disiplinár ba membru na'in-sia ne'ebé durante ne'e hala'o servisu iha oras akontesimentu. Sira-ne'e mak ha'u hela. Tantu ekipa konjuntu ne'ebé uluk PNTL, tantu Provedoria halo, ita kontinua nafatin hela prosesu ne'e, mas ita sei labele, bahasa ida mendahului prosesu disiplinár antes prosesu ordinár. Ne'ebé awal prosesu krime nian, ne'e sei koloka hela. Entaun, ami mós sei, iha parte pendente hela ba prosesu disiplinár. Nune'e mós Komandu Jerál prontu ka lae bainhira tribunál bolu hodi aprezenta membru na'in-sia ba iha tribunál, komandante ne'e dehan instituisaun Estadu prontu koopera ho parte justisa. No tuir komandu hatene, tribunál bolu ona membru na'in-sia ba aprezenta an. Emerenciana Pinto, STL News.